Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 6. Itiseng gore lo se dire tshiamo ya lona fa pele ga batho gore le bonwe ke bone. Go seng jalo, ga lona tuelo mo go Raeno yo o kwa magodimong. Ka moo e re fa o dira tsa bopelotlhomogi, o seka wa letsa lonaka fa pele ga gago, jaaka baitemokanyi ba tle badiri mo disinagogeng le mo mebileng gore ba tlotlwe ke batho. Ammaruri ke lo raya ke re, tuelo ya bone ba setse ba e amogetse. Mme wena e re fa o ntsha dikatso a letsogo la gago la molema le seka la itse se se dirwang ke le le jang, gore dikatso tsa gago di nne mo bosaitseweng, mme Rrago yo o bonang mo go fitlhegileng o tla go duela. Gape, fa lo rapela, lo seka lwa nna jaaka baitemokanyi, gonne ba rata go rapela ba eme mo disinagogeng le fa makopanelong a mebila, gore ba ipontshe batho. Ammaruri ke lo raya ke re, tuelo ya bone ba setse ba e amogetse, mme wena e re fa o rapela, o tsene mo ntlwaneng ya gago e kwa teng. Mme e re o sena go tswala mojako, o rapele Rrago yo mo sephiring, mme Rrago yo o bonang mo go fitlhegileng o tla go duela. Fa lo rapela, lo seka lwa boa-boela jaaka baheitane, gonne ba gopola gore ba tla utlwiwa ka ntlha ya bontsi jwa mafoko a bone. Ka moo se tshwaneng le bone, gonne Rra lona o itse tse lo di tlhokang, lo ise lo di mo kope. Mme lona lo rapele jaana lo re, Raetsho yo o kwa magodimong, leina la gago a le itshepisiwe, puso ya gago a etle, thato ya gago a e dirafale mo lefatsheng jaaka kwa legodimong. Re fe gompieno sejo sa rona sa letsatsi, o re itshwarele melato ya rona jaaka le rona re itshwarela ba ba melato le rona. O se re gogele mo thaelong, mme o re golole mo bosuleng, gonne bogosi ke jwa gago le thata le kgalalelo ka bo sena bokhutlo. Amen. Gonne fa lo itshwarela batho ditlolo tsa bone, le lona Raeno wa legodimo o tla lo itshwarela. Mme fa lo sa itshwarele batho ditlolo tsa bone, Raeno le ene ga a kitla a lo itshwarela ditlolo tsa lona. Gape, fa lo itima dijo, lo seka lwa tlhonya jaaka baitemokanyi, gonne ba itshenya difatlhego gore ba ipontshe batho fa ba itima dijo. Ammaruri ke lo raya ke re, tuelo ya bone ba setse ba e amogetse, mme wena e re fa o itima dijo, o iphotlhe tlhogo, o tlhape sefatlhego gore batho ba tle ba seka ba bona gore o itima dijo, mme o bonwe fela ke Rrago yo mo sephiring. Mme Rrago yo o bonang mo go fitlhegileng o tla go duela. Se iphutheleng mahumo mo lefatsheng kwa go senyang motoutwana le marale teng, le kwa magodu a phunyang a utswa teng. Iphutheleng mahumo kwa legodimong, kwa motoutwana o sa senyeng teng, le fa e le marale, le kwa magodu a sa phunyeng go utswa teng. Gonne kwa letlotlo la gago le leng teng, pelo ya gago le yona e tla nna teng. Leitlho ke lobone lwa mmele, ka moo fa leitlho la gago le siame,
mmele otlhe wa gago o tla sedifala, mme fa leitlho la gago le le bosula, mmele otlhe wa gago o tla fifala. Fa jaanong lesedi le le mo go wena le lefifi, kana lefifi le tla bo le le legolo jang. Ga go ope yo o ka direlang barena ba le babedi, gonne o tla tlhoa yo mongwe mme a rate yo mongwe, gongwe o tla ngaparela yo mongwe mme a nyatse yo mongwe. Ga lo kake lo a direla Modimo le maamone. Ke ka ntlha ya moo ke lo rayang ke re, se tshwenyegeleng bophelo jwa lona gore lo tla ja eng, lo tla nwa eng, le fa e le mmele gore lo tla apara eng. Bophelo a ga bo gaise dijo, le mmele a ga o gaise diaparo. Lebang dinonyane tsa leapi, ga di jwale ebile ga di robe, le fa e le go phuthela mo difaleng, mme Rra lona wa legodimo o a di otla. Lona a ga lo di gaise segolo. Ke ofe wa lona yo o ka ikoketsang boleele jwa letsogo le le lengwe fela ka go itlhofaelela? Lo tlhofaelelang diaparo. Elang dithunya tsa naga tlhoko ka fa di golang ka teng. Ga di dire, ga di otlhe, mme ke lo raya ke re, le fa e le Salomo mo kgalalelong yotlhe ya gagwe, o ne a sa kgaba jaaka sengwe sa tseo. Fa Modimo wa apesa jalo bojang jwa naga, jo bo leng teng kajeno mme ka moso bo latlhelwa mo leisong, a ga o kitla o le apesa bogolo lona ba tumelo e e potlana. Ka moo, se tshwenyegeng lwa re tla ja eng, gongwe re tla nwa eng, gongwe re tla apara eng, gonne tsotlhe tseo di batlwa ke baheitane. Kana Rra eno wa legodimo o itse gore tsotlhe tseo lo tshela ka tsona. Jalo he, batlang pele puso ya Modimo le tshiamo ya ona, mme tsotlhe tseo lo tla di okelediwa. Ka moo he, se tshwenyegeleng letsatsi la kamoso, gonne letsatsi la kamoso le tla itshwenyegela ka losi. Letsatsi le lekanywe ke tshwenyego ya lone.